Hello everyone, welcome back to my channel once again. Bishi lamba moi vlogging laga video ani dia nai. Aji to vlogging laga video ase ena nohoile bi vlogging nishina eni kata ekta banai dibo. Moikhan Kushiabial Union Baptist Church khan one day retreat, etu outdoor service lobole ase. Moikhan tate jai kena service attend kuribole ase. Moikhan lua laga aro moikhan kenika bohi ase etu laga video toh moi kata ekta ani dibole ase. Last tak skip nakurina saile bishi bhal hobo. Okay, keep watching and enjoy the video. Chi laga parking lot etia jama kuri ase. Stone Garden etia ahina ase Dimapur. Etia ahina ase. Pura gili ase. Ki ki hoile bi, ami khan kam kura time te manu laga support lage. Support nathakise koile ami khan uthibole napare. Etu karne aji ami khan yate eneka jama kura toh hoise koile, etu support kura laga family khan thaka karne ami khan yate ahibo parise. Etu karne ami khan eke logote prarthana kuribo, prarthana kuri kena amen toh moi he last kuribo. Yate Bible te koa nishina ami khan sob ke chutu, ami khan chutu manu thakibo. Ama khan prarthana kuri kena thaka nishina aji bi homoi bhal, din bhal. Enaka nohobo na ki, enaka mon chutu biswas olop harai ja enaka nishina hoise. Hoile bi ama khan laga prarthana toh Isor pra huni di kena aji toh ekdam shanti pra ama khan khushi pra log kuribo para karne Isor ke aro ekbar dhanyabad di ase. Ami respect kuri thaka aji laga chair lady, respected pastor, ministerial staff, aro yate bacha pra loi kena etu janai di ase. Ama khan etu Isor laga kotha exhortation ase. Ami efale efale pra loi kena olop khata pra apni khan ekdam rasta khuli dia laga ama khan dikhi pai ase. Aro tai khan toh ekta non-Christian thakishe, hoile bi etia toh Christian hoi jaishe. Toh etia toh ene C Ronaldo pra jokes kuri kena etu ketia interview session eneka te jaishe koile toh C Ronaldo pra etu kisa koi. Ami ama baba khan pra ami ke abortion kurishe koile toh ami laga bhoni bhai khan toh ki pra daily bread kamai kena khai thakibo. Hoile bi aji toh moi zinda eneka Isor morom pra ami zinda ahibo para karne etu ami daily bread toh kamai kena family khan palibo pari ase. Amen. Isor morom toh etu ase toh. We are precious. Etu ase. Isor laga kotha yate koa ase. Pani te hoile bi, jiu te hoile bi, ami pra ami khan ke bachai dibo. Olaise, bacha toh. Ekdam tai khan laga life toh etu nohoa laga hoi jabole ase na ki? Age toh ama khan laga, moi khan laga age toh eku rasta nai na ki? Eneka bhabna kura time te Isor pra alag tai laga jiban te, tai laga family opor te etu chokra Justin Bieber, pop singer, etia famous ase etu bi. Etia toh etu khan hi famous ase. Etu khan pra etia toh sob dunia te ama khan dikhi pa ase. Respected pastor, ministerial staff, aro yate dangor pa loi kena chutu tak aro sponsor kiman jon ahi kena ase. Aro etia Isor la naam salam janai di ase. Etu la din karne moikhan prarthana kuri thaka nishina Isor pra aji toh alag din pao di kena iman jon nahibo nishina bhabi thakisile, last te toh gari bi napungchi kena moi bi ahibo, moi bi ahibo na last te hi ena hoina ekdam taratari kurisile bi etu sob Isor la morom hi ase. Aro etu program sob success hobo para aro sob bhal para jabole para te Isor para morom kura aro especially respected pastor tai la missus tai jun para hi eneka prarthana khan kuri di kena eneka time bhal di kena etu kuribole para para hi ase koina etu hi janai di ase. Aro etu sa etu nishina sponsor thaka nai koile toh moikhan etu program Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Kamali kamali e kame cho yung biyo si esa ya bin son zo abo ji hua. Mon son than. Olop close ena kuribo. Kona bozo. Kuta ta opi bozo ni nan zamo bo panjang jina. Zo pyoru ni ki opi bozo ye zo yo zo kona me thaki li thusna jang sulu to hanan za chen to che je to kyo si. Uchong kuta ta na es. Hoise, etia jabole ase. Time hoi ase. ase. Vlog tu yate khatam kuri dibo. Atta khan chai ase. Last khan ase moikhan.